Sammun alaikum, sad. Mati dek racun lah kalian nan sadang rapek ko, cek. Suaro urang tu menggelegar. Takajuik Abu Lahab jo Abu Jahal. Sia nan manyumpah tu caliak lah, cek. Pailah satpam kalua. Kiro dakek pintu gedung ka masuak tu ado urang gaek duduak, kapalonyo lah abih abuaknyo, licin kapalo tu, badan kuruih. Iyo kan? Ah, sisunguiknyo samo jo sisunguik limbek, tigo alai sagesuak kiro tu. Tapi panjang. "Pak," tanyo ciek, "Pak, jadi lah lamo Pak duduak siko?" "Alah. Lai tadanga dek Pak urang manyumpah sabanta ko?" "Baa ndak ka tadanga, nyo ambo nan manyumpah," cek. "Ambo bana nan manyumpah mah," cek. "Baa mangko Pak sumpahi kami? Kalian indak bataratik ka urang gaek. Lah ambo ketuk-ketuk pintu ingin masuak ka dalam, ndak kalian bukaan," cek. "Bosan ambo lai, ambo sumpahi, ndak kiro kanai sumpah ko kalian takajuik." "Dari ma Apak, Pak? Apak urang Quraisy atau undangan urang Quraisy? Kemudian ado tando pangenal Apak?" "Nan tanyo sado tu ndak ado di ambo tu. Ambo ndak urang Quraisy, ambo ndak undangan urang Quraisy, tando pangenal ndak ado." "Kalau itu Apak ndak buliah masuak." "Oh, ndak baa. Pai ambo lai," cek. "Iyo ndak buliah ambo masuak?" "Ndak, pai ambo lai yo. Tapi rapek kalian ko gagal. Bab itu, ambo sampaian ka Muhammad. Ambo sampaian ka urang Islam." "Baa mangko tahu sia, Pak?" "Ambo lah gaek ko mayuang, jan nan otak lo ambo lai," cek. "Rapek angko kan ka manangkok Muhammad kan? Atau ka mausianyo? Iyo kan? Ndak buliah ambo masuak, ndak lah," cek. "Dengan ambo pai lah," cek. "Lah bara umua Apak, jan nan tanyo juo lai. Inyiak ang, tuo ambo darinyo. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang, inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiak ang lo dari inyiak ang tu lai. Inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Tu inyiak nyang lo dari inyiak ang tu. Tuo jo ambo lai," cek. "Ma nan gaek Apak jo inyiak ambo Nabi Adam? Lah 6000 taun ambo di sarugo, si Adam tu baru diciptakan.